bà xong chỉ miệp xuống đó bong bong bồn bồn tăng ốc đại cổ phùng tu sân tạm bộ phần YouTube bà bà nữ ngày nay bạn đầm nàng cùng hôn EBC có miền bật thiên bật mùi tiết lược dù mà chỉ miệp chún đó chưa chùm nẹt nắng tiện tôn tư nâng sổ cổ phiệp bà và bệnh hạ sốt cấp hiệp đại lực dùng một chế phẩm chủ đích tồn từ chủng ngư muối hào thạch gout và gout nó ngư dùng mai dùng hào tam phải sạp bò rồi tê bây giờ về chấm thay cho phổ hết chủng ngư sạt lạ mà lấy trong đằng thạch gout đằng giằng ná bong bong bồn bồn anh chơi tu sơn à và chỉ một cái bạn đại đại chế đầm nang cùng hunibc mà chúng muốn nâng chuột tới đó bắt thiên bắt có xôm xóa cũng một căn cam thi bình lưu sốc cấp hiệp với cam thi bình lưu sốc cấp hiệp này miền cá ôp thầm đòi cầm hôn EBC và cầm hôn EBC chia cầm hôn để miền bắt bị sáu nô công nông cả đỏ sậy sốc cấp hiệp nâng chieng một phây chăn nằm hới chia cầm hôn để miền chấm nét đăng cục quan chia cầm hôn để miền phần lật phật cục quan và chấm nét đăng bắt bị sáu nè phần lật phật cục quan bay đăng cứ bà rõ nè và cầm hôn EBC dùng miền cầm play ở hới ក្រុមហ៊ុន EBC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសង់ចម្ងាយប្រហែលជា200ម៉ែត្រពីមន្ទីរពេទ្យលោកសង់ឬក៏មន្ទីរពេទ្យព្រះកុសមៈណាហៅបានដូចគ្នាទូរស័ព្ទលេខ0 18 91 25 0 88 78 08 98 11 25បាទនៅក្នុងមេនលេខទូរស័ព្ទណាបាទហើយក្រុមហ៊ុន EBC តែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងដល់បងបងប្អូនប្អូនណាតាមរយៈប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយគឺ YouTube ព្រោះ YouTube ហ្នឹងនៅលើពិភពលោកណាផ្ដល់ចំណេះដឹងហ្នឹងងាយស្រួលបងបងប្អូនប្អូនចង់ចេះចង់ដឹងបាទនៅប្រទេសណាក៏បានដែរឲ្យតែមានអ៊ីនធឺណិតមាន YouTube ហ្នឹងយើងចូលទៅ Y channel EBC ហ្នឹងពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ដកឃ្លាបន្តិចទៅពន្លឺសុខភាពបាទហើយនឹងខាង YouTube ហ្នឹងផ្ដល់ចំណេះដឹងអញ្ចឹងរឿងសុខភាពហ្នឹងគឺយើងអាចទទួលបានចំណេះដឹងហ្នឹងតាមរយៈប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងគឺ YouTube ហ្នឹងឯងងាយស្រួលណាមិនដូចពីមុនទេឥឡូវនេះមានតែទូរស័ព្ទបើកទៅគឺយល់ហើយជំងឺអីជំងឺអីហ្នឹងគឺដឹងមកកំភ្លេមានចំណេះដឹងបាទហើយចំណែកផេកក៏យើងមានដែរផេកហ្នឹងមានដល់ទៅ4ផេកណាគឺ EBC ពលិសុខភាពផេកហ្នឹងគឺឈ្មោះដូច YouTube អញ្ចឹងសម្រាប់តំណាក់តំណងទៅវិញទៅមកដើម្បីបងបងប្អូនប្អូនហ្នឹងបានចេះបានដឹងតាមផេកមួយទៀតឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់គឺប៉ាងលីហៅហើយផេកមួយទៀតប៉ាងលីហៅ EBC ហើយផេកមួយទៀតនោះប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីកាអញ្ចឹងមាន4ណាតំណាក់តំណងទៅហើយ Facebook មាន2មានប៉ាងលីហៅហើយនឹងប៉ាងយឿនមួយទៀតលេខទូរស័ព្ទក្នុងនឹងមានហើយណាបងបងប្អូនប្អូនតំណាក់តំណងសួរនាំអីអញ្ជើញតាមនឹងមកបាទបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះចូលទៅដល់ជំងឺដែលយើងហៅថា gout gout ហ្នឹងអញ្ចឹង gout ហ្នឹងយ៉ាងណាបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញទស្សនាបាទជំងឺ gout នេះបើយើងនិយាយចំជាប្រភេទជំងឺរលាកសន្លាក់បាទរលាកសន្លាក់ណាបាទរលាកសន្លាក់វាមានច្រើនយ៉ាងតែបាទរលាកសន្លាក់ដោយសារអ្វីនៅគេហៅថា gout ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចអញ្ជើញមើលទាំងអស់គ្នាហ្នឹងណាបាទ gout ហ្នឹងអញ្ចឹងអារលាកសន្លាក់ជាពិសេសហ្នឹងគឺថាកើតនៅនឹងកើតនឹងមេជើងតែហ្មងបាទសបោអាកោតហ្នឹងគឺនៅភាគច្រើនតែហ្នឹងប៉ុន្តែមិនចាំបាច់តែមេជើងយូកាកជើងបាទប្រភេទជំងឺសន្លាក់ហ្នឹងនៅនឹងមេជើងនៅនឹងកជើងកែងជើងហ្នឹងកដៃអីកែងដៃអីហ្នឹងកដៃកជើងជាពិសេសមេជើងហ្នឹងខ្លាំងជាងគេបាទហ្នឹងយើងហៅថាកោតហើយអញ្ចឹងយើងមើលទៅរូបដឹងហើយហើយសបោអ្នកកើតតាណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនយល់ពីជំងឺកោតហ្នឹងតិចទៅដើម្បីច្បាស់ណាដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការដោះស្រាយអញ្ចឹងជំងឺ gout ណា gout ជាប្រភេទជំងឺមួយបាទដែលបង្ហាញអំពីការរលាកសន្លាក់ដែលមានលក្ខណៈឈឺចាប់ខ្លាំងបាទអូឈឺខ្លាំងហើយឈឺក្តៅខ្លួនបាទឈឺងុំយ៉ាងណាបងដែរជាទូទៅប៉ះពាល់សន្លាក់មួយ
không bê mà đón chia bị xét sẽ lại mấy trường bà này thao việc cơ mà đón nó cứ về đâu mà khang năng để trường mà khang năng bà về mình cơ tầng pi phía trở ra nó còn là và nó chúng ta lại cơ pi đấy còn là thật trở ra nó cứ mà khang trường mà khang năng nè chẳng đọc ở toàn gáo cứ chia bộ phết mũi nên chùm ngứa rồi liệt sẽ lại đại miên lẹ cả nạ chư chập khăn chia tu tấu bà bó đó sẵn lạc mũi không bê mà đón bà này thà cao mà đón nó bà sẽ lạc mùi nế chìa bì xét sẽ lạc mê trường bê khắc khá đau chư chập khắn hơi bê khắc có thòm thòi một bình bà nâng sinh nhà bỏ vía bê khắc chư ai chư làm đau vô mê tên ai bê khắc có thòi một bình chẳng mau nế nâng cái hào gáo đấy nâng phê xa bò rà tế nâng bà biệt thằng gáo đầy dưỡng cô hào tam phê xa nâng tớ nếu bây giờ bỏ máy thà rồi liệt sẽ lạc nè rồi liệt sạ bắt đầu phê liệt sạ về miền trà rương và chính là liệt sạ đấy cái hào gạo nó cứ trắng sao bởi toàn á trà là cao tổ lời trường mặt kháng hay chỉ bị xe nâng mì trường nâng tay mặt đón hay rứa cỏ trứng nè chắc là giờ mưa rụp ạ nè mưa mưa bong bong bồn bồn ở miền bảy hà chắc là đang gạo đó nè ở school chỉ người khuôn ấy phong nè chúng ta đang tay chỉ người khuôn ấy hào chỉ người ấy hay đang thắt cả dạng mạch đọc ra dạng ná rồi chân tới với chơi thờ rô khô rô khôi á nó nguyên chân cả khoa cả vô đăng nâng chân xâm khán cứ chùm nét đăng và thật khoa chùm nét đăng nâng bộ ba ai lên dây bị rôk sinh nhà và rôk sinh nhà nâng gáo nế cứ dân đăng ấy thay chì chùm ngư bộ phê đồ liệt sở lạ nâng rôk sinh nhà miên à rôm khắc đáu nế miên à rôm khắc đáu nâu sở lạ ba mình bàn bà khắc đau nâu nên đừng nỡ hành động trường đừng tận là mùi chìm xe đâu cả lại mì chơi là đứng từ bồn đó từ bồn về toàn trên chia sẻ nhà đang cứ đau ngum chẳng được phượng chứ đó ấy có thoi một bên hay có đau tiệt chẳng tơ nỡ hành động đặt thằng nào mà on mà ấy chẳng tơ hay có chư tiệt chẳng tơ đấy mà giờ mới hớm nâu cần lấy để miễn bài hà và miễn bài hà chẳng mê chương nâng nâng bóng nó cứ dây chóm cứ thao vô sưng mà rối sưng ta chất sắp bài sắp hề rối để cao hết nâu cần lấy mê chương nâng và phía trả ớt mà bắn nó xuống là cho nâu mà riêng chương miễn nó miễn có gáo đó nâng nâu có chương miễn nó miễn đấy có gáo đấy mình chẳng bạch ta nâu mê chương đi nếu bắn nó còn là phía trả ớt cứ chẳng nâng còn bị vô là chẳng đó chẳng hớm nâu cần lấy để miễn bài hà nó bay lan cỏ hôm rồi lốn đâu cả lấy để bạc bòl bà nhưng mà rút chắc cái đấy nó cả lấy ăn xả lạ mê chương nó cứ thật cỏ hôm bà cỏ hôm hay đang bớt xin về swat tàu với những swai những người chập đang khâu trung tri về từ lập bay là bao vậy nhận được bà đang bong buồn buồn dừng thọp cờ đang ấy nè lẽ cái nạn chẳng đó chẳng gạo đang dừng mưa hơi là đang cái hào gạo đấy đang ở school tới nè bà này giờ mới cái nhé hầm chân ạ bà và tập bộ nguy tịch túa cho nó nguy chập đầm đầu cả hai hầm chân tới đâu mà muốn bồng khô cho trung kia sẽ lạ nó có ai tháp bán đây mua là hết để cá chìm ngư gạo lợi dân gì bị mua là hết ấy bà nạc dân cá chìm ngư gạo gạo trâu bán bằng co lắng đôi sẽ than được phép chìm ngư muối hao thả hyperuricemia nè chia bộ phép chùm ngư à xít lăng khuốc nông riêng cài bà gạo đáng cư về bộ co lăng đôi chân bà đôi bộ bộ hyperuricemia nâng đã hyperuricemia nâng cư chia chùm ngư à xít lăng khuốc hà nâng bà à xít về lăng khăn bế à uric acid nâng á ca nâng về lăng khăn bế hay về tự chọp nâu vào lại nâng hào và gạo đây chẳng bàn thằng gạo đáng cư chia bộ phép mũi này chùm ngư sả lạc nế bà chẳng đáp ở toán bà tha gáo trâu bán một cò lớn đối sự than ở phía chùm ngư muối háo thác hyperuricemia nè hyperuricemia chia bộ phía chùm ngư axit lăng quốc nông riêng cài bằng cách axit eric nộp bê đại viết bằng bách xa để chết purin bì à hà nè nó có nông à hà dương nâng về miễn xa để chết purin nâng cứ chia xa để chết để bán bì à hà hơi riêng cài dưỡng bẩm bay cho nó tự chia uric acid nhưng chẳng cần nó về miền cầm rắt nó buộc pe rồi có tràn pe hơi mà giáng tầm rong nôn bao dưỡng vật sôi phong nó cứ dưỡng chập đào miền bảy hà nó ngay
nè chọc đam miền bánh hà gạo nó nó trong bây giờ chẳng đó ba à tầm rong nôm nó có viên mặt bậc cái nông ca chùm rõ hay à cầm rất uric acid nó có vật lãng cấp nên chẳng cả nà lãng khăn với thơ áo chọp nâu cả lấy xa lạc nà muối nè chìa bị xe xa lạc mê trường nó là nâng hào thật gạo nè chẳng mù là hai tấn đời xa phục vụ acid nó vật lãng khăn bệnh chẳng gây đó ba acid nó với thơ chọp nâng tấn tôi chụp những si ăn chay si bay ai ăn chay mây trường nữa mà đem trường nữa à mà đem trường mây nó phải chả mới chụp là nắng nó nắng khâu trung tre việt về mây trường nắng nó chẳng nắng co chơi chừng người đại dương thọp chụp thọp đằng đá bằng bằng bộ bốn score lá nắng gạo nắng ta gạo cao lắm đâu cần lại nặng là à là dương châu ta đào sầm núa xua thà ta gạo nắng cao nữa ta nặng là bà gấu chết tu từ cá lăng nâu sờ lạc mặc hang không bị đòn bà này sao bây giờ mình nghe cá tầng pi ấy nè mình nghe cá trương tầng pi ấy cha nó mặc hang sân mặc hang này bạt chẳng tàu mặc hang đầu tiên của ai thà bạn vẫn đắp hết chả đầm mặc hang nè chỉ nhặt nhòm đại dương là sạc hơi nhá gấu chết tu từ cá lăng nâu nâng sờ lạc mặc hang không bị đòn với chừng như gió khơi miền đâu không sờ lạc mấy trường bà sờ lạc mặc hang nó sờ lạc mấy trường thiệt chán chăng hãy sọp khné chỉ mui nâng sạ lạc mì chướng có ai bắp bò từ đó có chướng nâng có ba chừng cung phong này miền đây tha Obama tha lấy chướng sạ đầm việc cao mặt sai về nâng sạ lạc mì chướng có chướng sạ đầm có ba chừng cung sạ đầm nơi với chán chăng đó việc sọp khné nâng chán phía trên đó mong cứ chăng nè Obama tha bắc quan miền chừng ngư lệ cả nát nguồn ngố gạo nâng vừa lần khắng vừa lần tàu có chướng hàng sạ đầm nè có ba chừng cung hàng sạ đầm nãy chả đánh chăng với nhá ba à nó cứ gấu đánh chả ăn cá tôi lơ bộ phết chăng đó ba chia tu tàu này dân mới cái đấy hào chăng ạ dân hào thật sả lãi phần là sả lãi nó bộ phết gấu nè bộ sả lãi nó miền chả ăn chúng ta về lệ sả lãi phần là nó về bộ hạ hai cái này đấy chúng ta ta cái nát gấu nó về cả miền láng vô đây cả xin chúng ta về bắp bò là lệ sả lãi này và lệ sả lãi xin chết chúng ta về miền rừng chả ăn chúng ta về mau pi chìm ngư autoimmune disease của men về mau bị mê rốt chôn của men nè về mau bị ăn chay sau của men và là gout nếp hệ chán uric acid hai đồng với gout cao nâu nâng mê trường nè chả ăn cao nâng mê trường nè hai đấy bằng chẳng dừng snap tận nắng hai đấy bằng gout chả ăn cao nâng mê trường bị pro mê trường cứ chia này đòi ngay bằng pot bị bệ đồ dừng snap đó snap là hai đấy bằng về chả ăn cao nâng mê trường bị bướu mê chướng về chụp này đòi ngay bằng phốt này bể đốn hỡi coi chụp này đây từ chết chuyện kỳ đây hãy được này hỡi việc bằng cách bạn giả cả mùi đỏ lõ xâm rạp acid eric promol đóng chia crystal nơi trả ơn nó bàn trả ơn chuyện kế bằng cách chia chụp người gọi trong phần vô chùn nội bàn trịp chẳng thả trả ơn cách nông mê chướng nâng mau pi mà riêng chướng mê thay cách nông mê chướng nâng mê riêng chướng ấy đang hô hài đang trả ơn chẳng nế phần này nó cứ phần này ngày bị bệnh đốm mình chẳng cao na ngày bị bệnh đốm lùm hô chiếm về miền cao lùm hô chiếm miền cao lùm bạc cái đấy bùa thọ mà đã chiếm nó về nét đặc trưng chun gạo nét đặc trưng chun đặc trưng gạo đặc trưng là uric acid ba acid eric năng mình chẳng cả lấy nó cứ cả lấy đã thì che bùa ngày á đời chẳng chiếm bệnh đốm gặp vì chụp bạch nó chiếm hô về mình ban cướp chùm nuôn lọ phụ chiếm thở hô từ hô mỏ hô từ hô mỏ vừa chùm chẳng ấy đâu về từ đó nó mới ngay đời ngay bên no mà uric acid nó từ tận đằng nó từ chụp nó tận đằng hết về ọt màu vinh đi và về ọt màu vinh về nó chụp tích rộp khai chẳng thứ nè hay mà giang tiết để đập bòn nó cứ về ngay nó cứ thì chẹt nó thò mà đá ngay bị điện cái chẳng về mình lại cái nạn thì chết ngay bị bệnh đốm mà chết say nghe đấy và chẳng đôi chân đấy à bộ crystal bao hà uric acid đó nè acid nó cứ về bộ có tấu chia đồng crystal là crystal đôi đôi đồng thmo chẳng ba và đôi đồng thmo cao vậy chẳng
nó chẳng có tàu chia cả lại nó từ xí à ăn chay tận năng nó từ xí ăn chay tận năng đó mỗi cái tàu chia chừng người sả lạ hay dân hào thằng gạo gạo nó tạm bị sạp bỏ tê nó ba chẳng hỏi cho ra ơn cao tận năng của vật ngay nó ngay chẳng lùm hồ chiêm việc bị ba chẳng hỏi cho ra ơn cao khăn dân kế nâu nâng sả lạ mà điểm đáy rư cô sả lạ mà điểm chừng nó cho ra ơn chuộp nó chẳng là đang hào gạo đây ba chẳng sao vậy toàn vì pro mê chướng chụp này đòi ngay một phát bị bệ đốn hay coi chụp này thì chạy chẳng kê đôi chân này việc bạc có bạc cá bạc giặc cá muối xâm rạp axit eric và một đống crystal bạc cá cho ra được tận năng hay hao tạt gạo vậy đó và chẳng hạn này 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 năng năng về si ăn chay á cái đấy và si ăn chay chẳng tới về tập bộ plan ăn chay năng hay coach ăn chay chưa năng và chưa na ô chưa chưa làm mai làm ơn hết ở với gạo chư chấp khăng bề dục là sự là mấy bàn bề dục chư khăng mà lại nè nắng chư dục mấy bề thì chẹ bùi chữ ngư nắng cana thì chẹ cana khăng cana chư rồi nè mặt bán đấy à gạo nè đó chẳng nấu bề dục mấy thì chẹ riêng cái bàn bật bằng chuyện tật đấy tam là dạng nôm chả ở nâng bật bằng sầm nở tam là dạng lâu đằng hở nâng bảy như để nóm ối bắt bóng chiếc tức khăn ông chiếm cả là chiếc tức thòi chốc bần đông mà uric acid càng lớn nóm ối cả gạo càng là khẳng nói chứ gạo càng là khẳng cái đấy miền này ta bê dục nâng về xâm biệt tức với thòi về trả ơn trả nôm trả ơn đấy đời chất bắt bóng chiếc tức nâng tam phâu nôm nâng mập này phâu như hướng mập này phâu thằng hớ mập này đấy đời chất thòi chiếc tức à đâu phải thòi chiếc tức tức là crystal bò uric acid nó bị phát đông cho ra nó bị dục năng ấy việc phát đông và việc miền nó cả phẩm môn phát đông cho nó đời chẳng vừa mút à tờ say tôi chia lý ca nâu nâng sả lạ nâng nâu nâng sả lạ mê chơ nâng nó mà chư chạp khả lạng chẳng chẳng ngư nít đầm bây gầm oi chư chạp tôi dân cầm đau về miền này thật cầm đau ăn cầm đau tờ say cầm đau phẩm bọn chiêm nâng nâng có buồn ghê đó ba nâng mình ấy đấy nâng xem mẹ bong bong phun phun đầy miền bảy hải ai mà rõ mà và vừa lỡ nghe sư ruột cùng cả đọt sải mình bà thế tại còn bị vô lên chân này nâng chùm nét đắng á chùm nét đắng á nâng người đấy hại ấy bằng gấu chư chập khăn nó bị dục cái đấy chẳng chư chập khăn nó bị dục đấy sao mấy về chẹt đấy như vậy phải sao sầm mảnh ấy mua lên chẹt đấy sao mấy về chẹt chẳng nom ở riêng cái bắt bóng chẹt tật vậy đấy ai cái nào bắt bằng chiết tật chén về thưa ôi à bẩn đông mà crystal là bỏ à uric acid nó đông cái này chén à nâng cao này chừa ai này chẳng hộp tật ở chén và hộp tật ở bàn chén chẳng người phổ gạo đang cứ đâm bay ở lùm hồ nè đâm bay lùm hồ à uric acid nó chênh bị cái lại nắng đó và đấy đi pa đây còn bàn đây và à ha để thưa ôi gạo chữ can để khăng nè lợi dụng mơ bộ phết à há để thua ao chìm ngư gạo để chư cặp chư chập cả là khăng nó cứ miên nè à bộ chăng chăng ạ chăng nè nè để cào chìm ngư gạo nó cứ mơ hơi đâu nè đằng bìa há để trâu từ tuổi tiên nè à cường nung phải em cường có pong phải em che năng chư cả là khăng ơi chăng bị giặt bị dây nè à há ở chăng thật to mới dùng mơ hơi tới nè bong phun phun nè ba nè à ha để thua ở gạo chư can là khăng nâng miền cường sổ văng miền sổ ra miền sra bia nè à nâng sệt thầu chư môi gạo đang đạ đâu chư lột chương pi chương bay á nè nè có chân đây nè cường khăn sạch sát nè nè à nâng bong ô để cào gạo mưa hơi đâu nè là bỏ chân dân cua tôm nè ba chỉ người chân ấy ban dân thầu vô thà là boss ấy để dân cua tôm nè chẳng à ha ở nước sơn ha để dùng rồi nhờ gạo đó cái đấy ở chứ ấy cloud vô lên ấy chơi tập chia ba đó tập chia ba mấy bậc luôn anh lên ra là bỏ chẳng ấy là chia mà chia đi nè chẳng cường khăn ông sạt nè ở bàn tê sạch sạt pri gọt bàn đai nè sạch sạt pri ấy cua tôm tàu à đang cứ bàn tê để thua ở dương chư cả là khăng nè bong bồn bồn cua vô nè để cào chìm ngư gạo chìm ngư sả và phết gạo nâng nè cường sầm mốt này còn bàn đây nè đang sốt tại chùm rồi nhau ngon nơi chẳng cua tôm tàu nè còn từ tuổi tiền cho ra này sao học dạng chẳng tịnh tuổi chứ rứa cầu bà ai tôm bàn tôm sao đâu và chẳng cái này lộ chư thỏa bàn nên đã đặt mà chạy đang để dùng mà dùng đang
bà sạch cả hôm nè sạch cả hôm nó gọt bà đây anh nó rung gọt cả nè thân ngôn nè chân cua tại tôm ná xong bà đàm phía nhạc đọc bọc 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 bàn tù sản á sạch mòn nè còn bà đây mòn tia tia cặp ba tia ấy nó ngọt bán này nè sạch chân chân xuất rồi nhá dương ai hút bán tích tuổi cũng hút chân ta hút chân cái lưu để dùng dụng năng ai lô hộp cho đặt tham túc ở đâu và tham nó cứ túc nằm bay còn là có chư đấy đó tham pet nó còn miền ai tập thơ ai ca thế còn là có mọi vị chư tập năng thế và nó xong bị chạy chu là ương chân đang chân hay bàn thà rừng tham lấy dừng thật prà ấy mình prà đấy bàn tay prà nó cứ còn là có mọi chư đấy mình ao chia đi nên là chân là lấy chỗ được biết chia ba rồi biết chia ba chỉ ngư gạo nắng cười thả đôi bàn lực lần chẳng thả tì mũi trâu prà ở sọt đài hãy thấy bàn chạm bạch prà ở sọt vì bố chỉ ngư ní vì chỉ ngư đây là sừng cụ bần toàn chỉ ngư chư chạp khăn đôi chân này trâu prà prà thả nắm đầm bấy cùng ôi chư và đầm bấy cùng ôi chư ở nắng dừng trâu tập prà ở chẳng ai bà dừng mình prà với chư khăn thuộm bàn tê chẳng đạch khát trâu prà thả nắm nắng tì mũi cứ là biết chia ba phần tay ở quay đại dương trâu chăm bách bẩm phát cướp chia bá rực côn này pành hà miền này tha chỉ ngữ về sơn miền pành hà hơi nè chẳng miền rực côn về miền mù là hạt về chẳng mù là hạt dương thật đọt sai à hạt đúng không à rực côn đúng không à nước ban về chia bán hay bà sơn này dương đọt sai thầm tập bẩm bát rục sỉnh nha đôi chân lép ở sốt đâm bay cùng mỗi vị chư chấm lép chưa lép ấy phần tay về miền này chia viên tim chư tiệt đấy của bệnh hà dương ngọt bạn đọc sài phong nâng nghe chẳng phía ba rực côn này bệnh hà chui riêng cái chui chul nè tăng pi tầm răng nôm tăng pi rụm lê molecule uric acid nè đòi prapra phần lật tập phong là mình tàu ruồi nghe chẳng phần lật tập phong này cua prà nâng phần lật tập phong on nâng á sẽ mẹ chừng ngư gạo nâng to là prà hay prà nâng cứ prà mình men để dạp bê khay để du mà chẳng ở chia món to prà du tịch ai chuồng cá dương prà ẩn tịnh tuổi tuổi đang mình bán của tàu chuồng chuồng cục này tầng ở tăng pi sẩn lạ tăng pi ăn chay tăng pi tầm răng nôm tăng pi bọc quan chiêm ở vừa rớt sầu đầm bay ở vừa chui tiền ô do crystal rồi bọc uric acid đang chay cái đấy nhưng thật đó sẽ ra chắc là đang mình bán hay ảo sốt là dương đã đầm bay cùng ao chứ là đang dương đã từ vì ăn miền to khâu đây phù chừng ngư chạm mạnh tàu prà sốt đâm bay cầm ao chư chẳng bằng kịp cung khnề nâng mặt ban hay bây giờ ọt cung tí ọt nghề tí nè chẳng bọn bọn phồn phồn trâu yol pi bọc phê chìm ngư nị môi tẹt tôn nâng gạo nâng và mình thay chìm ngư ấy xây nhất lượng lượng vì nâng coi dân thời yol đấy hãy cô ca ăn đồ vọt và cô ca ăn đồ vọt cứ miền này tha sầm rập gai lan không ca ăn được vót rồi bỏ, xem ra bà tệ thì chuyên để chư nắng cò tì muối cứ thử phật tất ở bàn trời ơi, nâng nẹt chìm ngư gạo nâng thử phật tất ở bàn trời ơi, tì pí phật đồ rồi bỏ bà hà nhà mà hà to là dạ phe bàn này thà mấy bàn này thà đôi to mà hà chăng đó, à hà để bàn lược lăng bàn bàn mình đúng không, à nâng thử to mới, nè tì bấy nó phật nè tự cội má rồi cội bồ sát ở bàn trời ơi à phụ nó người chui cắt bạch thoi chui rụm lê phụ crystal đó bao hơi uric acid nâng và hay om từ cọ cái lại na đây là về nè lệ khâu à nó om nó có bay mọi chữ pt om có ban và mình om có việc bay hại đây phần đây còn là chia ca chui thêm đi có mọi việc chui chui rồi pt nên hay to mà há đối ban lực là chắc ăn nó vót nó cua ca nâng từ để ăn nó vót tam đại dương ai ăn vật tự bàn tới phần tây cô ca thôn bồng phất cứ đọt sài và đọt sài để tam đại dạ ca từ tua tiền học xuất hay năng tam đại dạ ca prapra phần lật phò là năng cô ca thôn à là nơi dương miền xin môi tiết sẹm chui sầm ruồi bộ bòn chiêm năng đái cái nông cạn đọt sài rừng gạo năng đái nè năng ai chơi màu tầm đẹp tầm đông cho nè ba chân là lấy khi mà xong thua ca thà thì bài phần nắng tẹt tông năng chìm ngư gạo sự mẹ bong bong ôn ôn để miền pành hàng gạo nâng sông tiệt tôn máu nó hãy dừng dồn tấu bộ phê chìm ngư gạo nâng ba dừng dồn thao việc cả lăng đời xa ấy hãy dừng thật đọc sài được biệt mạch nè chẳng đọc sài bị dồn lắm á
sum khăn bẩm phát thua ở riêng cài nâng tỏ lý giả phép cư miền này thả thấu chua chul thua ở riêng cài nâng vì bậc cài lăng vinh nâu cơ nông cài chùm rõ tăng bì tùm rong nô mây chạy đám lạc cắt bật thoi nâu bộ bộ ả hà đây là bộ bộ uric acid nâng ngoài bán chả ra cắt bật thoi nâng chẳng ả hà sạch ấy bà màn mình nâng được trong riêng rõm nâng thấu to mà hơi nâng ná ả hà đây chùm rung ơi chùm ngư gót căn ở thông ngôn nâng cư thấu to mà nè đại khá đó nâng này chẳng chẳng ạ cái đấy nè nâng to mà ơi nâng bà hôm chẳng chả ơn nâng nâu ơi ăn nghe chia ra nâng chùm ngư gót ấy hiện đà hôm dục nâng ngực đế dùm ơi nâng xông bị chạy chùm chẳng bà chẳng bong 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 bàn dô là hơi hơi xông chương tùm nẹ tùm đống bà sân bà miền xì kỳ tàu cá nông cá đọt sài bị cua hiệu bò lại dạng ná xông chương tẹt tốn một lấy tù ra sạp nâng hay cầm lấy chui share video đồng bày đo là chìa chùm nẹ nâng to to khỉa đọt bong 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 đại bàn cao chùm ngư ở nâng rừng coi chùm ngư xây tiết bà xông ọ cuốn xông chùm rịp lấy chùm khỉa nâng bà thiên bọt cao tiết bà.